tempête obscure. L'orage, après de longs repos, ce soir-là, par ces deux suppôts. La nuit et le vent qui claquent, se présageaient par l'onde opaque. Grondante sous le ciel muet, par quinte, la mer se ruait. Puis, elle se tut, la perfide, reprit son niveau brun livide. Malheur aux coquilles de noix, alors sur l'élément sournois. Un plat, un silence de planche, risquant leurs petites ailes blanches. Car on le sent l'angoisser, au guettant de l'air oppressé. La paix du gouffre qui se fige, couvre la trame du vertige. Si calme en dessus, ces dessous cherchent, ramassent leur courroux. En effet, soudain l'eau tranquille bomba sa face d'encre et d'huile, perdit son taciturne intact, prit un clapotement compact. Et voilà qu'à rumeur funèbre, la tempête emplit les ténèbres. Mais pas un éclair zigzagant, rien que l'obscur de l'ouragan. Ballottée en ce ciel de bistre, la lune folle, errant sinistre, comme une morte promenant sa lanterne de revenant. À hideuse lueur morose, éclairait ce drame des choses. Souffle monstre, outrant sa fureur, le vent démesurait l'horreur. Des montagnes d'eau dont les cimes pivotaient, croulant en abîme, qui, l'un par l'autre chevauchaient, distordus, engloutis, crachés, redressaient leur masse béante en Himalaya tournoyante. Spectrale des froids rayons verts, se multipliant au travers. Et toujours, la houle élastique réopérait plus frénétique. La métamorphose des flots dans des tonnerres de sanglots. Vint alors tant d'obscurité que ce fracas précipité n'était plus que la plainte immense, la clameur du vide en démence. Puis l'astre blêmissant, terni, sombra dans le noir infini, où son vert de gris jaune soufre se convulsait avec le gouffre. Les vagues par leur bon si haut brassaient le ciel dans le chaos. Tout tourbillonnait, l'eau, la brume, la voûte, les airs et l'écume. Tout, fond, sommet, milieu, côté, dans le pêle-mêle emporté, tellement que la mer, les nues, était par degrés devenue un même et confus océan, roulant tout seul dans le néant. Et, pour l'œil comme pour l'oreille, existait l'affreuse merveille. L'âme vivait l'illusion de cette énorme vision. Tout l'être croyait au mensonge du terrible tableau mouvant, qu'avec l'eau, la lune et le vent, la nuit composait par le songe